nirok zo to na tini kathar senani salo senani kha hate khulum ro ke asang ken tabok thangi tongo pitra kamio baba goria biya ganang ni puja man jagawo senani samutang mutai thang tongo ta ke angje phundok ma man nirok no video ro semsa khlai phundok na ke tini video rok ya khon sim pai thak jara an log ro awai baksa ke nai tongo dite ko video no sajagi tongo ha ke nirok cha share no kamang khlai ro bai comment klien ta pogoi di like puro bai di te chin channel no katal khen ro nai tong ha ke moi to ke kisa subscribe ko klai ro bai kepala sinta lengka cita cita matai thang mani hai lawa pira kong planta rom na ko mani jara ma ro ya kon supai ta jara ko mai nai to mani bangai kahai jan rok so tono senane kha ka te ki ro tin ne bangai asu mang snai bas kan salon rok so to ba ka to ha ke hai mala le nai kata